Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Rohingya zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aijja 23 tarík, 4 mac, 2025. Aijja aiyá házir óilam onorár muúntun kessú Rohingyar hóbor loi, ar kessú Bangladecór mazé zennán ehón bairal hotá solér, zennín Mog terrorist Bangladecór hékule faraiyóre kessú bouta uraiyé, ehón Bangladecór hókumot ar pablik ziran nái, ocántit fori giyé goi. Zennín Sottogramor mazé manúic tará hókumotor mazé diyé ofisar ókkol, e tará de asé Arkan Armire, zennúa Mog bagi, Mog terrorist asé, e taráre Sottogram de félaibo de héndilla rasta ói giyé goi. Tóile onorá buzí faribá, onoráre aññí ekkada Bangladecór niusor hóbor funaiyum, híyan fúnile onorá buzí faribá. Tóile ar lasor mazé zaiyóre añárar uggúa murubbir hotá funaiyum, fura Rohingya zatittú funa foré de endilla kessú dorhari hóbor. Bangladecíttattú yó funa foribó. Tóile mor báiyain, añára musulman kiyólla ettefak ói no faridde híyan onoráre aññí fore zaiyóre hoóir. Tóile age aññí hotá nize no hoité onorá uggúa Bangladecór niusor hotágan fúne felo. Barí 2 minit, yián ekkán fúno age. বান্দরবানের থানচি উপজেলার তিন্দি ইউনিয়নের রেমাক্রিমুখ এলাকায় অনুপ্রবেশ করে সামরিক পোশাকে জলকেলি উৎসব করেছে আরাকান আর্মি। বান্দরবান সীমান্তের 10 কিলোমিটার ভেতরে রেমাক্রি জলপ্রপাতে স্থানীয় পাহাড়িদের নিয়ে আরাকান আর্মির সদস্যরা গত 16-17 এপ্রিল এই উৎসবে অংশ নেয়। বান্দরবানের থানচির রেমাক্রিমুখ এলাকায় মিয়ানমারের সশস্ত্র বিদ্রোহী গোষ্ঠী আরাকান আর্মি ও তাদের রাজনৈতিক শাখা ইউএলএর অর্থায়ন ও তত্ত্বাবধানে আরাকা ওয়াটার ফেস্টিভ্যাল নামে এই অনুষ্ঠান আয়োজন করা হয়। এ সময় অনুষ্ঠানস্থলে থাকা বিজিবি সদস্যদের নিষ্ক্রিয় ভূমিকা পালন করতে দেখা যায়। স্থানীয়রা বাংলাদেশের আন্তর্জাতিক সীমানা থেকে প্রায় 10 কিলোমিটার অভ্যন্তরে এই ধরনের আয়োজনকে সরাসরি সার্বভৌমত্ব লঙ্ঘনের দৃষ্টান্ত হিসাবে বর্ণনা করেছেন। এ উৎসবে আরাকান আর্মির ইউনিফর্মধারী ও অস্ত্রধারী সদস্যরা প্রকাশ্যে অংশ নেয় এবং মঞ্চে পারফর্ম করে। মঞ্চ এবং আশপাশ জুড়ে ছিল রাখাইনের ইউএলএ ও আরাকান আর্মির পতাকা ও প্রতীক। এমন স্পর্শকাতর ভৌগোলিক অবস্থানে আরাকান আর্মির সরাসরি কার্যক্রম শুধু একটি বিচ্ছিন্ন ঘটনা নয়, বরং এটি বাংলাদেশের সার্বভৌমত্ব, নিরাপত্তা ও কর্তৃত্বের ওপর একটি স্পষ্ট সুপরিকল্পিত চ্যালেঞ্জ। Tóile mor báiyain, mor murubbi ókkol, onorá fúni faijjó. Ei nius ottu ki hoitó lage de, barí gorí hotá, barí gorí hotá hoilé añáráttu buzí luwa foredde nizoré nize. E tará Arkan Armi zennúa Mog bagi asé, tará de Arkan Armi hoi dhake Bangladecótte. Iín de asé Arkan Armi noó, iín Arkanor dhaháit. Arkan Armi héen hoilé añárar gínor huá foribó de, zendilla Rohingya Solidarity Organization, RSO, ARA, e baade ARSA, endilla hodún Arkanor armi asé. Iínoré Arkan Armi hoi faribá de. Ó bazi ókkol, tuáñra Arkan Armi gorí gorí tarár matár uore tulí yakki goríba de. Laibó ekdin, óde óde Bangladecóttu yó bagi iínoré daháibolla, incáalla ekdin Bangladecóttu yó Ruáingaré lagibó. Zendilla ehón thaimor mazé tuáñra Ruáingaré íngsa gorí gorí, Ruáingaré Mogor andháre, bagir andháre besi félaibolla Arkanor mazé zuk goijjó. Añára tohón añára razi noóiyum. Toó tuáñra duniyar muúntu zenán zahéri gorí gorí taráre bukot loiyóre Ruáingaré latí mari niyala dibolla surot goijjó, tuáñra sáñza híyan hámaka fai zaiba. Yián ekkán añárár acá. Hédin añára tuáñráre sáñt nodiyum de eéno noó. Añáráttu tuáñráre sáñt diya foribó yó, tuáñráttu añáráre lagibó yó, kiyólla hoó faro né? Tuáñralla añára loiyóre bái de hétalla Bangladec loiyóre Arkanor zenín bacinda Ruáinga asé, iín loiyóre ek dórmo, ek Kuranoré mani, ek Allaré mani, ek nobi mani, añára beggún bái bái de hétalla añárár mosibotor thaimor mazé tuáñráre nofaidde háñsa, tuáñrár mosibotor mazé ekdin añáráre hámaka lagibó. Yián ekkán añár selec zibbat. Tuáñra dekíba ekdin añára Ruáingaré ó moddenát moré baso. Ekdin hotá híyan añára hámaka fúniyum. Incáalla din híbar entezaror mazé así. Acá gorí de onora hotá yiánoré buzí faijjó. Ehón aiyí, aññí eggúa onoráre murubbir sáfor hotá funaiyúm, añára Ruáingga, fura Ruáingga zatittú funa foredé endilla kessú zoruri hotá. Añárar zinnín furan furan tonzim ókkol accíl, ehón asé, etaráre yó kessú hotá hoibó, ar fura Ruáingga zatire óite ar Bangladec loi miyá kessú hotá hoiyé. Acá gorídde onorá cómot tákile añárar murubbi sáfar hotágan funi zaiba buli. Aññí hotáganoré cúru gorí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ó Ruáingga bái, Ruáingga ókkolore aijja ekkán hotá hoi, hoito hoito mone hoór. Ruáinggalla buli ore sárme hazot aibó. Hossé ze Ruáinggaye yiánor uore mehénot goille, kucíc goille, óiyo fare. Edún átiyar loiyóre duadi goráttu no, tuáñrattú átiyar ín loibolla buli ore, tuáñrattú átiyar ín goríbolla buli ore, tuáñrattú hedún dase demak ó nai, tuáñrattú hedún takot ó nai, tuáñrattú himmot ó nai. Kissú to tákile ar kissú to nai, endilla beci issa, 90% manúic dase, 99% manúic dase, añárar manúic ín gorí ore dase, kuwaic nai, gorí fare de duror situation halot nai. Etolla hín itar no báibbo. Ín otometik ói aiyé de hodin mamela. Zettó óibar thaim ó, hettór mazé ín otometik ói aiyé zaibi. Age dóro RSO ye, RSO success no óiye de deikkó né? RSO r mazé 2-3 házar, 5 házar maincóre training goráiye. Aró bolke decór mazé zaiyóre fiça háiyore aiccé, Bormar fiça háiyore aiccé. Mogor RSO success no óiye, RSO ye ekkán modorasa goijjé de, yián modorasa aijjó táki, yián aijjó soler. Modorasa yián, yiánor mazé fonná forar fuaindóre. Mogor fonná foraiyóre keén goríbo? Hazot aiyé de, hazot no aiyé de durori. Eçe aiyé de, ín systematic fonná no óiye de, tolla hazot no aiyé de. To mottú bái, tuáñrare hoito mone hoó de, añárar refugee ókkol zin niki giyé hín, sárme 10 bosór, 15 bosór uddá aái faribó de yián buzá asé, no dehómor, rasta no dehómor. Báfi oriyó tuáñi homor. Bormar hálot loi, Rakhine hálot loi, Bangladecor hálot loi, ere Bangladece hono tuáñralla buli, ere ekkán hotá bekkúnottú mone raikkó. Ekkán hotá Bangladece tuáñralla buli maramari no goríbo, no óiye de hotá. Ar zin Amerikat, Amerika modot goríbo hodin no óiye de hotá ni. Ín hodin fokkare maincóre dase ekkán dase mani thinking or mazé ziyán aiyé yián leki fela de maincé. Ere tai tai ore dase Mount Abu no Arkanore loiyóre Bangladecor mazé kissú girai de. Ora hoto Shan State ore loiyóre India mazé milai de, endilla e gore de dehón na. Ín no, ín no, ín hanna kene hodin, hodinor seikku ye. Há, leki zane de, itara mone zan hoi leki fare, endilla leke de, ín kissú ói no fare. Bangladece yó Ruáinggalla buli ore, Ruáingga 1 million maincólla buli ore maramari no goríbo. Kiyólla Bangladecor mazé, Bangladec gorib dec. Bangladecor mazé manúic beci, population beci, itara zodi hono zagar, hono surot zodi lorai baze de óile, itarar halot iyattún aró hóraf ói zaibo. Powerful dec ókkol asé de, ín foijjonto lorai bazile dase itarar halot hóraf ói zaibo. Añára dekí de, dase Afganistan dóilla ekkán fara dec loi ere lorai laiggé de, Amerikar halot hóraf. Há, dase 2008 or mazé dase, Amerikar mazé dase, buijjó né, maincóttu dase garir mazé tel dibolla buli ere dase fuisa no accíl. Ar dase góror mortgage di no fari beci manúic dase rastar uore neli zai fuijje goi. Lorai hodin endilla. To Bangladecor mazé edukkún manúic tuáñralla buli ere lorai gorer hoile Borma loi ere. Te Bangladecor halot endilla hóraf óibo, ín Bangladece zane, Bangladece no zane de no. Bangladece bála gorí zane. Hétolla buli tuáñralla buli ere galor uore zeddúr lorai gorí fare endilla. Ekkán upoma hoile añára eriya, añára no dehó né, ya, WhatsApp-or uore hoto cúndor gorí ore lorai gorí endilla. Mogor fildot zai ere ki lorai gorí to hoile tuáñra hozon faiba? Fildot zai ere lorai goríbolla Bormaye átiyar dibo hoiye, Bormaye átiyar diye dahaiye, hozon faiye, tuai faiye. Lorai goitte gil de ne, lorai goijje ne no gore, Busidongot fusar gorí sai. Busidongor mazé accíl de manúic ókkol zin niki asé, Busidongor mazé lorai goitte gil de, lorai goitte gil de, training loil de ne, lorai goijje ne no lo saiyo na. Etolla hoide ín añárar blood or mazé ín nai. Beci buzibálla hoide. Tuáñrattú ín blood or hoite, tuáñrar history hoite bodoli fariba ekkán. Zette tuáñrar koumore tuáñra dase educated elomdar banai faro, bála elomdar. Hórat moinna elomdar no, monot raikkó. Hórat mage de no, hórat mage ore maincólla buli ore, bái ende goribo de, inorottú háibo. Baade dase gomman gomman háibo. Endilla dase, in hodin, no, fonnar kuttú háttú giyé de nai ere. Elomor kuttú háttú giyé de nai, elom hode anor hono dase in nai. Ho, dase, in dase, ende, hindilla no, he fonná ola in no. Gom fonná ola. Ek bosóror mazé bana 100 nelo, 100, 100. Ek bosóror mazé gom fonnáwala zodi 100 nelai féle bála fonnáwala, híin loiyóre tuáñra ham gorí faribá. Étolla bóliyóre zedún duniyar agagura eri, England óite cúru gorí Japan foijjonto, Russia óite cúru gorí America foijjonto, zedur zeçé zeçé musolman asé, Middle East ot, Pakistanot, maáde asé Americat, Europot, Australia, Japanot, zeçé zeçé asé, Malaysia, beggún miliyóre ze zeddur fare eddur modot goríyóre, 100 tiañ, 200 tiañ, 500 tiañ, ekkán Bangladecor refugee camp or mazé bála ekkán fuaindóre education, elóm di fare de, elóm, alem, alem banai fare de, elóm di fare de endilla. Arabic, Islamic study, Kuran Córifore buzé de endilla, hádisore cúndor gorí buzé de endilla, Arabire zane de endilla, bála gorí English lekí fare de endilla, daktor de engineer banai fare de endilla, ekkán university. Edún beci no, edún university r mazé 200-300 subject raké de edún no lager. Ekkán Islamic university dile, mani basic, basic eri, basic ziín niki forai fare, Islam ó cíki fare, kiyólla añárar manúic Islam no cíkaile añárar maincé de fuica no de. Islamor mazé fuica de, de Islamor tola, zendilla niki Islamic university ókkol asé, inor mazé zendilla niki forai endilla area. Engineering ó fori fare fán, daktori ó fori fare fán, English ó fori fare fán, bála English, bála English fori fare fán. Endilla engineering óile engineering or mazé bout kisim, házar kisimor field asé. Hoto endilla gorí edún ki forai fariba né? Ziín niki hom fuicar uore hóssa gorí forai fare de hodin asé, computer engineer in area. Ar daktor, daktor hoódde daktor añárar koum olla beci zorurot. Zedin niki añárar koum develop ói aibó, zedin niki field ot zai faribó, hedin mazé hedin daktori nurse ine beci zorurot, ine cíki fare de, ine cíka de endilla. Te endilla ekkán asé, kuthú kuthá asé naile eri, ekkán university banai faro né só. 50 tiañ, 100 tiañ, 500 tiañ, zato zendilla asé, zakator tiañ, hárator tiañ, fitrar tiañ, beggún diyóre baade, refugee camp or mazé Bangladecor government ore hoiyóre, Bangladec zetará asé, zetará ehón koum olla ham gorer, hóra koum olla ham gorer de asé, zendilla niki especially ARU, ARU r hítarare hoi, hítara uddá miliyóre, oinno oinno ziín niki jamat ókkol asé, ín uddá beggún miliyóre baade Bangladecor loi request gorí, añárar koumor education olla buliyóre, tuáñra hoi faro, uggúa koumor zodi education, uggúa decade zodi bana za de, 10 bosór no táke de óile koum íba duniyait mazé furai zagói, koum íbar ar honó hísab no táke. Añárar koumottu aijja education furai giyé de, añárar koumor bútore bála education fonná forai no fari de, añárattu yad asé, 30 bosór, 40 bosór óiye. Hétolla añárar koumor e hálot óiye de. Cóung gorí ore zodi tuáñra beggún lela goró de óile, añárar koumor hálot endilla hóraf ónor mani óile añárar koum fonná forai no farer. Fonná forar de, ziín niki madrasar mazé forar, híin ó fonná forar de endilla no. Híin ó fonná forar de endilla no, híin de asé, hozin de asé, mani añárar héçiyar agor molzab, molzab hoil. Maincóre nomaz forai fare fán, nomaz fora cíkar de. Eddur. E fonná loi ere kissú no óibo. Nomaz forai fare fán de, nize yó nomaz forai fán de cíkar de, héçe honó alem banar de no. Héçe alem bone diyó no. Te etolla moloi banar de eri. Maincóttu hoiyóre de asé, Fatiha yó gorai fare fán, Fatiha tiya loi fare fán, maincóre nomaz forai fare fán, nomaz cíkai fare fán, eddur. Héndilla no. Bála alem banai fare fán, Arobi, English, dunuwa. Héçe to de asé, oinno un beggún nelaiyóre baade, añára Islam olla buliyóre, Arobi zorurot de tolla buliyóre, hádis Kuran no cíki fare fán, Arobi, English, duniyar mazé ham goríbolla, English or beci zorurot. English, ar de asé, hoi fán duniyar mazé nizor koum olla de, duniyalla buliyóre beggúnolla faida gorí fare fán, daktori, engineering, endilla kissú forai fare de endilla gorí ekkán asé, beggúnor silung murore, beggún united ore, ekkán university gorí fare na só bái. Ossú zodi tuáñra uggúa committee goríyore, foundation goille, endilla gorí beggúnore milaiyore refugee camp ottu 100 anik fonnáwala loi, endilla ekkán university foundation goille, sarira ottu duniyar mazé beggúnolla manúic ókkol bái, en ókkol refugee ókkol, ziín niki bidecor mazé asé, dece bidece asé, Saudi Arabot asé. In beggúnore zodi modot goille, e ham manor mazé koum de asé, koumor hálot bodoli zaibo goi. Koumor hálot bodoli di faribo, mane future or mazé bout kissú bodoli zaibo goi. Buzí faijjó, fariba buli acá gorí. Assalamu alaikum. Ji, ji, walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hás gorí mor murubbi ókkol, mor bái boin. Onora e murubbi or hotáttun ki buzí failla? Añí murubbi ore hás gorí no siní, uggúa báiye añáre personal record tán diyé, yián fúnai toiyé, añí ebbar fúnniyó. Baade yó aññí sáf gorí hotá gúnore buzí no fari. Kiyólla buzí no fari hoilé aññí murubbi sáfor ek dók hotár mazé ekmot, ar ek dók hotár mazé ekmot nái. Honnúnor mazé aññí ekmot, aññí onoráre hoói. Yíantu bicí din age lóti 1982 mazé lóti añára Rohingya Solidarity Organization, añára Rohingyalla ham goríbou hoói Arkanot gil, kintu kessú manúic military mari félaiyé, ar kessú dóri félaiyé, ar kessú dái agil goi. Endilla endilla mamala ókkol soli soli aiccé, tará añárálla kessú gorí no fare. Ar tará zenan Bangladecór mazé, Foriyar mazé modorosa goijjé, modorosa híyanan aijjó asé, fuain fonná fori farer. Tóile e fonná fori honó kessú gorí no fare de, uggúa 100 manúic Arkanot zaiyóre añára Rohingya ekdinor azazilla ham gorí no fare, yián right, yián aññí loi hotá. Ar lastor partor mazé murubbi báiye endilla hoiló diya, ehón duniyar mazé zedún Rohingya ókkol asé, zedún lidar ókkol asé, ARU loi cúru gorí zedún tonzim ókkol asé, beggúne miliyóre Bangladecór hókumotoré request gorí kempor mazé ekkán university kúlo. Yíanor mazé aññí ekmot noó. Yían duniyar mazé fedara hotá, fedara hotá, híyattu fedara hotá ar nái. Añáráttu dec asé. Añárar dec Arkan. Añára Bangladecór muhájor kemp terfalor sáñir mazé haindá haçi haçi terfalore bañcá baindé dehé dé. University fori ki goríba de hoó sai? Ó basiyól, añár hotáre tuáñráttu cúndor nolagit fare, kintu añárar ham óilde endilla no dehóte óile, ófan gorí don, mani cúbida gorí don, rasta dahái don. Añára social mediar mazé añáre uggúa koumolla bafidde héçe bútore. Tóile kessú murubbi ókkole information ekkán gom dile añára óde óde gom hoiyúm, ar híyan naháçile dahái donnan añárar hók. Aziya honíkiyóre honó attack gorí hotá hoidde noó, sóiyi noó de yían sóiyi gorí don. Ó mor murubbi ókkol, añárattún Bangladecór mazé hókumotoré request gorí tuáñra university kúlto hoódde iín, yíantu 55 bosór age gorón accíl, zendilla niki 1978 mazé tuáñra refugee óila. 1978 mazé zenná tuáñra refugee óila, aziya onorá hoódde hotá iín héla gorá foittó dé. Añára Ruáingattú elóm dan noór zoriya, añára Ruáingattú elóm notákonor zoriya, añárattú 1964 mazé ebbar dá foijjé, 1978 mazé ebbar dá foijjé, 1992 mazé ebbar dá foijjé, ammotto 2016ttú cúru gorí 2018 foijjonto dá foijjé. Tóile añárattú aziya onorá hotá hoódde iín hoóñtte hoó foittó dé hotá? Yíanottún 55 bosór age. Yíanottún 55 bosór age zodi ke tuáñra úñciyar óita, Bangladecór hókumotoré request gorí university kúlta, Ruáingaré elóm cíkaita, Ruáingaré training dúa cíkaita, dhahañthi gorá nocíkaita, hórat maga nocíkaita, aziya añárar e nosólor mazé aiyóre añárattú e duk faa nofoittó. Añára yó ekkán decór malikdar boni faittám. Aziya añára yó ekkán decór mazé hókumot gorí faittám. Añára yó ekkán decór manúic óitam. Aziya añára eddúr fissá kiyólla fori giyói hoilé, añárar zennín zimmadari goijjíl dé manúic accíl, iín ek lombor bekuf accíl. Tóile ó bazi ókkol, ó murubbi sáb, onoré aññí hoiyúm dé, one ze hotágan hoiyó, hotá yián yattún 55 bosór age hon accíl dé hotá, ehónor mazé Bangladecór hókumotoré request gorí, Bangladecór mazé university kúli, university forái, elómdar banai, Arkanot zai, iín de asé hawar kissá hoiyé fán. Hawaye uggúa afel háibolla, yáni uggúa gula háibolla, zennúa fatkuattú fusál goijjíl hoórkka kissá asé, kissá yiánor dóil hotá tuáñra hoódde yián. Ke hawar íba hoiyá zodde fúrai zaibói, gula híba háite, ze hawaré foóre hoiyé dé thúñt dhuiyá goi, thúñttu dúite dhéfara ailde, hé thúñt dhui aite aite gula foñsiyóre meçiyót dé hábelail. E toóñca añára Ruáingaré nuaibólla añára dua gorí. Ya university kúli manúic banai fonná forái, héntu manúic boniyóre Arkanor mazé zai larái goríyóre Arkanolla habos loiyóre, holom loiyóre ham gorí dec loibó hoódde yián belkúl impossible, ín ói nofarir noó dé hotá. Ehón gorá foredde ki yián dahái do. Ó añár murubbi ókkol, Ruáinga zatir murubbi ókkol, tuáñra Ehón ki goillé añára ettefakor sáte ham gorí faijjum de, añárattú asé manúic. Añárattún 20,000 manúic hátiyar doijjé asé ehón. 11wa tonzim asé, nam, ek dhoilla nam, 11wa tonzim asé. Tóile añárattú ken aijjó noiya gorí manúic banabólla hoódde bazi ókkol, ín noó de hotá. Ín nofaribóu. Ín nofaribóu, añárattú zodi ke decólla ham gorá forer, héen hoilé asé de manúic ínoré ettefak gorí di ham gorá do. Noiya gorí noó. Tuáñra yunibásiti kúlire ham goittó hoódde, tuáñra tó hocót bosór táki tuáñra Bangladecór kemor mazé ettór zaga. Zenan Cottogram mazé, mote Thennafor elakar mazé zenan kemp diyé Ruáingar rakíbolla, zaga yián dhoóñr hottór óibo de hoó faro né? Ettóra. Zendilla Mongdur uttor sáidor, Mongduttú cúru gorí, mani 3 mailor Mongduttú híyonttu cúru gorí Hawar Bil aiyé foijjonto zaga yiánoré zettór, héttor ekkán kemor mazé ehón 14 lak manúic. Héçe tuáñra aró 50 bosór tákibolla zugorot diya. Ekkán yunibásiti kúlonor mani óilde insán zatire torki gorón, koum torki ón, kessú cíkon, yián óilde yunibásitir mani. Torki ón héen hoilé uggúa gas laga zendilla 15 bosóror age gula hái nofaré, yunibásiti hoóde yiáno 15 bosór lage. Yunibásiti ekkán toiyar goríte lage 10 bosór. Yunibásitir mazé uggúa manúic góliyoré híba omrong, híba uggúa zitite, híba uggúa manúic bonte lagibó de 15 bosór, 50 bosór lagibó. Aró 50 bosór tuáñra kemor mazé tákibolla zugor zodi bazi ókkol. Acá gorídde muúmikká social mediar mazé héndilla ai deri thaimot fori zagói de héndilla information nodiba. Acá gorí modde onora buzí faijjó. Hás gorí mor murubbi ókkol, mor bái boin, añár video bari aziya eddur mazé fura dir. Añár hóbor sóiya ar fúnoiya onora beggúnoré beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.